Folk Vanitas. Tu będą śpiewane piosenki, ale jeśli nie macie ochoty, proszę się nie krępować. Można siadać w tylnych rzędach z dłońmi splecionymi w krzyże albo coś innego. W rogu o tam stoi bileterka i ubiera wchodzących w zużyte stroje zespołu Mazowsze, więc jeśli coś was kręci w nosie, to tylko pot roztocza i troszkę stęchlizny. Mówiłam jej, wolałabym bez tych falban, ja tu tylko przyszłam pośpiewać, bo bardzo lubię, ale ona nie. Pani musi tutaj cała od stóp do głów w żywej jarzębinie. Wzięła mnie pod rękę i dalej, heja tany. A przygrywał nam ostatni wiejski zespół pogrzebowy. 10 starców, każdy bardziej tam, nie tutaj. Bileterka mi na ucho. Najgorzej będzie miał ten, co umrze ostatni, bo w ciszy. Pół roku później lekarka z rodzinnej przychodni pokazuje mi na swoim ksjajomi nagrania z tego cichego pogrzebu i mówi, w tej wiosce to azbest i malaria, aż przykro patrzeć. Ale nasz dom rodzinny, mówi dalej, to już elegancki. Cały w styropianie. A mnie ten styropian potem w uszach śpiewa i śpiewa. Statystykę to sobie wiecie, gdzie wsadźcie. To zawsze byli panowie, a miąższ pod paznokciami mieli różowy i czysty. Brud wżera się w skórę brata z człowiekiem. Szorowałbyś mydlinami, nacierał tłustym palce, a zmordowane stopy w misce wymaczał, nie domyjesz. Bo ziemia jest z ciałami scalona. Jałowe pola odstąpcie. Odstępowali. Sklep z Helenką kasjerką postawili. Helenka już od 90 roku jabole odkręcane sprzedaje i gazetę pomorską rozkłada na półkach. Ale na co im ten papier? Jeśli nawet ktoś słupki, wykresy czy wiersze wypisuje, to jakby zupełnie o ich polach, ani owocowych winach, ani o 90 roku, ani nawet o Helence nie pamiętał. To nie jest pewne, lecz tak może zdarzyć się. Wyssali z niej szpiczek, wkładając kostne, okostne, gąbczaste do ust, jak się wtyka między zęby szczątki zwierząt. Czy ja nadaję się do zabijania much? Jeszcze na mnie mówili, że jestem ruska, bo pamiętali, że kiedyś nosiła w sobie słowa jak sztormy, uderzające o nadbrzeża, kruszące klify, zatapiające polskie statki. Za moją mamą wołali, że jest kacepska córka, komusza wywłoka, ale czasem i ładniej. A potem obłazili, ślinili. Melodią szpetnego języka wkładali dźwięki w otwory. To nie jest przemoc. To jest unerwienie. Dziękczynna, dary. Dźwięki końca, antropocen. Pękają tafle skór, liczne ranki kłute, mikroskopijne otarcia. To wszystko o nas, bo nam oddać. Jej wydrzeć. Pogwałcić. Z okien nic, tylko ten kwik w powietrzu, a przecież stawaliśmy na palcach. Pachniało wódką i palonymi włosami. Znaliśmy ten zapach. Są dwa sposoby. W łeb byle mocno, albo głęboko w samo serce przy aorcie. Czasem to nie wystarcza. Podnosi się, z martwych wstaje. Ale tego dowiedziałam się później. Przynosili garnuszek pełen ciepłego płynu. Z
zostawiali czerwone ślady podeszw. Zatęchłą szmatą rozcierałam plamy. Płyn barwił fugi. Tak już zostawało. Lęk. To zupełnie jakbym ciało miała za mało pojemne, pełne podgniłych wiechci, zrywanych w kucki, w mróz. Jakbym ciało miała całe niegościnne. Ty się, dziecko, módl. Prawdziwie, ofiarnie, a nie w kolana oczy wgapiasz, w twarze ludzi przychodzących po mleko. Będziesz świętą od zostania. Włosy ci zapleciemy, ubierzemy w ślubne koronki. Będą cię taką do śmierci pamiętać. Imieniem dziecięcym. Córką z matki, córką z ojca. Pierwsza święta od zostania. Męczennica małych wspólnot i pieluch dla dorosłych. To zupełnie jakby się we mnie lęgły. Gugły, pierze, jaja przepiórcze odratowane od świąt świniaki. Jakbym je słowami z siebie karmiła. Linijką wiersza, złą piosenką. Tym, co się ze mnie łuszczy, wypada. Drugi, osty. Chowała dłonie w rękawach, pokłute ostami, ścierniskiem. A skórę miała jak pergamin. A skórę miała jak sucha rzeka, cośmy z niej kiedyś szczenięta odłowiły i jej w prześcieradłach przyniosły. Strasznie płakała. Straszniej niż my, kiedy tego najmniejszego wykradli ze stodoły. Mam wstydliwy zwyczaj. Wypatruję jej twarzy w kościołach. Wypatruję jej. Kilkaset lat rozkładu. Kuliłyśmy się powlekane co rano w bawełnę i len pod pierzyną cięższą od nas. Był tylko las. Znałam już kilka ziemskich śmierci, bałam się, że we mnie nie zostaną. A ona to ja i nic się w niej nie zmienia. Schody na poddasze nadal mija biegiem. Na łąkach gniją wyrzucane przez tubylców pełne odchodów pieluchy ich dzieci. Zrastają się z glebą, zapuszczają korzenie. Jeśli wiesz, kogo zapytać, poprowadzi cię. Tutaj zostawia się ślady, znamiona, odpady po systemach, nierozkładalne cykle. Usypali psu zagrodę z części po Ursusie. Psy zmieniały się wraz z dekadami, lepiłyśmy ich podobizny w śniegu. To tyle. XVII marca Henryk Frankowski pod postem o Mateuszu Morawieckim porównującym polskiego chłopa do Bruce'a Lee. Tępe chłopki, przestańcie podskakiwać, jabłka dla ludzi, a nie na ulicę. Potem, na chuj mi wasze jabłka, sram na jabłka i owoce ogólnie. I po co z tego wiersz? No, nie wiem, może dlatego, że to zupełnie prawda. I Henryk Frankowski pewnie wydala tylko jabłka hiszpańskie, albo skądinąd jeszcze wydala na potęgę. Właściwie nie ma w tym nic dziwnego. Rynek się tak bosko samoreguluje, pakuje owoce i owoce owoców wydalone, przejedzone, z ulicy, okrwawione, oplute, własne i dające jeść cudzym matkom z niedzielnych kościółków, co wierzą w obiecane foliówkę, jonaszówkę z brzucha wieloryba.
dziwiąc się bardzo, że mu te gęby tylko mlaszczą po zębach językiem, ale zupełnie bez dźwięku. Jakby gęba do gęby nie potrafiła. Jakby się ten R radował, że taką utkał symfonię. Smrodliwą, ale cichą. Na szczęście jest Henryk. Press enter the dragon. Brigitte i Elfriede, amatorkom. Jest cała planeta domów z pruskim murem, stojących pokornie, bo nakazali im stać. Cudze ręce, ciała ceglane obstukują. Wilgoć to, proszę sobie zapamiętać, najgorsza zaraza dla domu, zaraz obok bomb i rdzawych niewypałów. U nas, gdyby w oknie małego pokoju stanąć, kamieniem dorzucisz nawet bez wysiłku. Grobki, bo nie groby, przecież nikt by o nich jako o swoich nie powiedział, trawą porastały. Każdy miał własne umarłe imię. Ja Brigitte. Ty jeszcze piękniej. Ale mówiłeś, że tak stąd blisko do mojego okna, że mnie kiedyś martwe Niemce z łóżka za łydki wyciągną i w grobki zabiorą. Ludzie zza mostu tam krowy pasali. Co się dziwicie? Przecież wiecie, jak było. Kiedyś latem obcy przyjechali i rwali trawę gołymi rękoma. Niedaleko szosy położyli najpiękniejsze, jakie widziałam, piwonie, więc gdyby ta krowa chciała, to by sięgnęła. I odjechali, mijając po 3-4 osoby w oknach. Nasi kary umarłych bali się bardziej niż diabłów, więc krowy z trawy nie spędzali przez 3 dni. Czwartej nocy słyszałam, muczenie ustało. Ale nie spojrzałam ze strachu, że to Brigitte gospodarzom głodną jałówkę prowadzi. Biesiada ostatnia. Moje doświadczenie ziemi jest czysto estetyczne. Mój upór jest śmieszny. Nalot na języku to wina bakterii, które żywiąc się cukrem z napoju Cola Aro już dawno zasiedliły go odpowiednią kulturą. Szczepem piastowym. Wystarczy, że śnicie o systemie kadrami z serialu Dynastia na obraz i podobieństwo którego wyrósł nam taki rumiany kawaler. A imię jego Maciejowice, Kuroniówka, Makaron z Unry, Parówki, Zadychę Kilo, PKS, John Deere i Święta Maria. A imię jego Materia z OFU. Brawo. Brawo! Niech pani tylko nie pęknie od tej wiejskości przywłaszczonej, tych sztandarów z Dederonu, bo człowiek. A kobieta to już zwłaszcza. Pęka bardzo, bardzo brzydko. Jacy wy teraz piękni. Uchwyceni w momencie wielce wzniosłym, niosącym znamiona Total Transcendent. Wam jest po prostu do twarzy z wierszami o Polsce. Chociaż my wcale nie jesteśmy Polska. A w tle gra melodia. Do taktu się buja. Biesiada, ferajna i cześć.